Furðudýr vikunar er humalbrí. Þetta eru minnstu fuglar í heimi, en hann er frá gogbroddu oftur á stél, ekki nema 5 cm. Þannig að fuglinn sjálfur er kannski einhverjir 3-4 cm svona við tökum goggið og stélið frá. Hann er sem sagt bara á stærð við stóra flugu. Þeir eiga heim á kúpu, lifa á hunangslegi sem þeir sækja í blóm, en þetta er kólibrífugl og eins og aðri kólibrífuglar þá getur hann flogið aftrópak upp og niður verið kjur í loftinu því að hann flýgur svolítið eins og þyrla. Sveiflar vængjunum fram og tilbaka í nokkurs konar átta. Þannig að hann getur á auðvelt með að stilla hausinn af til að geta stungið gognum inn í blóminu og flogið svo aftrópak áfram eftir þörfum til að sækja það sem er í blóminu sem hann er vilja fá. Svona flugur er vísu mjög orkufrægt, þannig að þeir þurfa að borða næstu í stöðut allan daginn. Karlfuglin er með svona rautt gljáandi höfuð, en það er kvenfuglin ekki með. En það er nú nokkuð algengt að karlfuglar fugla séu meira áberandi en kvenfuglanir. Eggin eru pínu lítil, eða minni en bara svona venjulegar grænar baunir.